Iha fali Aileu, Fundasaun Alola, kinta-feira ne'e distribui pakote umanitáriu 20 ba inan isin-rua sira iha Sentru Saúde Postu Aileu Vila, Munisípiu Aileu. Hamutuk de'it ho belun Tomé Fernandes. Reprezentante koordenadór Fundasaun Alola, Octávio da Silva Monteiro hateten, pakote umanitáriu hirak ne'e apoiu husi UNFPA hodi oferese ba inan isin-rua sira wainhira atu partu. Ne'ebé mak ohin ami halo iha munisípiu Aileu, liuliu iha ospitál Aileu Vila ne'e. Objetivu husi atividade ne'e mak oinsá sensibilizasaun, informasaun ba inan isin-rua sira, hodi halo prevensaun ba transmisaun COVID durante tempu isin-rua nia laran. Octávio da Silva argumenta, pakote umanitáriu ne'e atu fó apoiu mós inan isin-rua sira durante períodu COVID-19. Aleinde ne'e, atividade ne'ebé Fundasaun Alola hala'o durante ne'e mak hanesan sensibilizasaun sidadaun sira kona-ba planeamentu família no seluk tan. Halo sensibilizasaun no informasaun liuliu oinsá mak bele protesaun violénsia bazeia ba jéneru atu labele akontese iha uma laran. No mós seluk mak oinsá mak atu hasa'e konsiénsia inan-aman sira-ne'e bele iha mós planeamentu ba familiár. Pakote ne'ebé mak ami distribui ba iha Sentru Saúde Aileu Vila nian hamutuk 20. Apoiu ne'ebé maka Fundasaun Alola hetan parseiru UNFPA, ami distribui ba munisípiu sia, inklui munisípiu Aileu. Atividade ne'e konta ho partisipasaun husi autoridade lokál, diretores servisu saúde munisipál no nasionál, inklui pesoál saúde sira. Husi munisípiu Aileu, Tomé Fernandes, RTTL.